John gholo pa baptize shivetsüpe, nike ighi. Ikemu John no pa lakha ghi ishi pi. Nono ikighape baptize shitsükemu thono, kilono nono ilo ighi ani kea? Ikemu Jisü no pa khochile, iti ye iti shive aghi pelo, kughengu ishi shikeu lono Alhou no ami kuchou avepu shiani keno, kümtsü ninguno shipuluni cheni. O timiqo no kungugha meghi ghi chekeu atsala hipau lono, pano tukupelo kungugha meghi ghi pekeu shikiva. Nono panoqo kümtsü kipimi khine Ampeu no itaghi khitsüpeni ke oshikimthi ani. Atsala hipau vecheo no akithe shitsü no, atughu kithe shitsü no, akükümsü kithe shitsü no, Alhou ye kithe shitsü no, panoqo vecheo no, Ampeu aki kili kivi kutomo saghilveni kepini aküpülü shiani Ampeu nono kümtsüpeni ke oshikimthi. Nino kughomi shi akeu lo nono ono oqeu pesü. Ampeu ningu kümgha tsü no pa vecheo no.